Guys, naami sa flower park. Tanawa ninyo guys, pretty ka nice ang flower. Anto na siya dito guys, puro white. Hindi akong ganahan na part kay na ay lain na color. Under the tree. Nice po bitaw ni siya na color guys. This one also guys, nice na color. Karitiru? Madayo? Oh. Kanipod guys, party ka nice. Kanipod guys, party ka nice na color. Nice din ang flower pack under the tree. Katikuriru? Kanipod guys, lahi na.